expectation belai kebang cini bubagrani ani te tamasnai tak angsong jang mani ani thani be expectation kebang ui mana apa na chung cini nahor mung cini bubagrani wan chom mung je Greater Tripura Land chung mani sai cini soba kathang ma tong nai ama chung tabo dai chung mama ni bisingo chung kaisa thamsa ni mari phunogoi chung bus kango teibu cini soba no kotor khlaiwi krak khlaiwi chung ma thangnai chung cini je lai thangjak jorani naisri laimung takobai takok CPN BJP Congress INPP IPFP hanoi chung naisri lai tongmani rokno chung tag ma poklaine bus kangni yapri chung bahake thamsani bisingtwi agok laimanai ragro laimanai samung khabaksa khlaiwi nini ani hoyawi je government ni tongmani no kisa masa phanu jetu ADCO asuk phan kri jotono saimano ADC ni rang kri hanoi aifano boni je rang tongmani bisingtwi chung bahake thamsa khlaiwi je chugyano chung bahake te kisa tisa laimano om haiwan sok laiwi bus kanglo chung ma himlaine jotono hambai tini jorabu kri homani haiba chung next time te program kotor khaiwi ni rok bai malailaine asung sawi jotono haine hai hamjak maya phare ani kau muthaka